Kutau Bapa peliharaku, Dia baik, Dia baik, ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik, Dia baik, ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Lewat badai cobaan, semuanya mendatangkan kebaikan. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik bagiku. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik, Dia baik, ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik, Dia baik, ku yakin Dia selalu sertaku. Dia baik bagiku. Lewat badai cobaan, semuanya mendatangkan kebaikan. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik bagiku. Lewat badai cobaan, semuanya mendatangkan kebaikan. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik bagiku. Ku tau Bapa peliharaku. Dia baik bagiku. Dan kita semua berharap supaya Riki juga bertambah kuat untuk menghadapi semua apa yang dihadapi ini. Kami bersyukur karena Ibu juga sudah menyampaikan memang seperti itulah. Kita semuanya bisa menghadapi keadaan seperti ini, tapi Tuhan menolong. Jadi sekali lagi kami dari keluarga dan juga mewakili Riki mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada teman-teman Riki semuanya yang setiap hari bergaul, berteman. Dan hari ini pada waktu Riki mengalami pengalaman seperti ini, Riki kami sekeluarga. Terima kasih. Segala puji, hormat, kemuliaan bagi nama-Mu, Bapa di surga. Kami bersyukur kepada-Mu, Tuhan, pada siang hari ini, di mana Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kami untuk bernapas, kesehatan, bahkan setiap napas hidup kami Engkau berikan pada saat ini, Tuhan. Bahkan Engkau pertemukan kami di tempat ini, Tuhan. Bahkan kami boleh, Tuhan, untuk mendengarkan sebagian daripada firman Tuhan, untuk mengingatkan keluarga kami yang kemalangan di sini, supaya dihibur kembali oleh firman Tuhan. Tuhan, kami di sini, keluarga besar Yapim Sei Glugur, turut merasakan duka cita yang sedalam-dalamnya atas Engkau panggilnya Bapak dari anak kami, Ricky Nelson, di sini, Tuhan. Semua, Tuhan, yang terjadi di dunia ini, Tuhan, ataslah kehendak-Mu. Biarlah, Tuhan, dengan Engkau panggilnya Bapak dari anak kami Ricky di sini, Engkau berikan tempat yang terbaik baginya, ya Tuhan. Jikalau selama hidupnya banyak berbuat dosa, ya Tuhan, kiranya Engkau ampuni, ya Bapa di surga. Demikian juga, ya Tuhan, ibu yang ditinggalkan di sini. Tolong, ya Tuhan, Engkau yang memberikan penghiburan. Engkau adalah pendamping yang setia, ya Tuhan. Kiranya Tuhan yang mengingatkan, ya Tuhan, supaya tidak larut di dalam kesedihan, supaya dapat kembali untuk melakukan aktivitas dengan baik. Ingatkan kembali, ya Tuhan, bahwa masih banyak yang harus diperhatikan, ya Tuhan, untuk mempertanggungjawabkan anak-anak yang Tuhan titip baginya, Tuhan, supaya dipertanggungjawabkannya di hadapan-Mu, ya Tuhan. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa buat anak-anak yang ditinggalkan, Tuhan. Masih ada kesempatan, ya Tuhan, untuk menghormati orang tuanya, sebagaimana Engkau mengajarkan anak-anaknya di dalam hukum Taurat yang kelima, ya Tuhan. Terlebih anak kami di sini, Ricky Nelson, ya Tuhan. Tolong Tuhan berikan penghiburan. Tolong Tuhan ingatkan dia, ya Tuhan, di setiap saat dia, ya Tuhan. Biarlah dia mengimani, ya Tuhan, panggilannya sebagai anak. Boleh Tuhan lebih menghormati orang tuanya. Boleh lebih mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan biarlah dia semakin gigih dan semakin kuat, Tuhan, atas musibah yang dihadapinya sekarang. Tuhan, kami tahu, ya Tuhan, kami punya batas kemampuan. Semuanya itu, Tuhan, Engkau mengetahui, ya Bapa di surga. Kami juga, Tuhan, manusia yang lemah. Biarlah, Tuhan, kami semua yang ditinggalkan di dunia ini, semua kami yang di sini, ya Tuhan, yang kami masih hidup, biarlah mengingatkan kami, Tuhan, kembali, supaya di masa hidup kami, kami lebih berbuat yang terbaik, supaya kami tidak jemu-jemu berbuat baik, ya Tuhan, kepada semua umat manusia di dunia ini. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa, ya Tuhan, buat acara demi acara yang akan dilakukan, ya Tuhan, sampai nantinya, Tuhan, penguburan daripada Bapak ini, ya Tuhan. Mohon Tuhan berkati, ya Tuhan, acara demi acara. Berikan cuaca yang terbaik, ya Tuhanku. Engkau memberkati setiap acara, ya Bapa di surga. Demikian juga, Tuhan, setiap orang yang melawat, biarlah Tuhan memberikan penghiburan yang besar kepada keluarga ini. Dan juga kami, ya Tuhan, sebentar lagi hendak mau pulang, ya Tuhan. Kiranya Engkau menyertai kami di perjalanan, jauhkan mara bahaya, tibakan kami di rumah kami masing-masing dengan selamat, tidak kekurangan suatu apa pun. Demikian juga keluarga yang kemalangan yang akan kami tinggal di tempat ini. Tuhan tetap menjaga dan memelihara, memberikan kesehatan senantiasa. Di atas segalanya, ya Bapa di surga, ampuni segala dosa dan kekurangan kami, yang sengaja maupun tidak sengaja kami lakukan, agar kami layak di hadapan-Mu. Inilah doa dan permohonan kami yang kami sampaikan hanya melalui Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat yang hidup. Amin. Bersamamu. Aku menyerah. Yesus, ku cinta Kau. Roh Kudus, Engkau baik. Roh Kudus, Engkau baik. Roh Kudus, Engkau baik. Kau selalu baik kepadaku. Roh Kudus, ku cinta Kau. Aku memuji-Mu. Aku menyembah-Mu. Kunyanyi haleluya. Roh Kudus, ku cinta Kau. Nina Tuhan, adi sangana ndeher jengkita memang gampang untuk meriah. Tapi adi sangana si kelengi kita idilo Tuhan, jem si terteh kita ndeher ras Dibata, keleng ateta Tuhan ras lang. Adi sangana kai pe kita la kurang, la terteh kita keleng ateta Dibata. Tapi adi sangana gelap wari, udan meder, ertubi-tubi reh pengujian e, je pe si puji Tuhan, keleng ateku kam Tuhan ninta, je maka si teh bahwa keleng ateta Tuhan. E maka jenda pe aku pe nyaksiken uga luar biasana Tuhan e menepa keluarga kami kerina, khususna keluarga kami anak Bolang Iting ras Nini Karo ras kempu-kempuna luar biasa. Luar biasa ka banna ujian-ujian si reh. Maun-maun perehna pe la bagi kalak. Je denga dinandai ate, lanai je. Je denga Nini Karo ndai ate, lanai je. Je denga Bolang ndai ate, lanai je. Je denga Haga ndai ate, lanai je. Tapi nina Tuhan, "Aku tidak pernah meninggalkan kamu. Walau sedetik pun tidak pernah," nina. Em si alami kami selama enda. La pernah tadingken Tuhan kami ntisik. I bas kerina pengujian si iizinken Tuhan inanami kami. Ipuji kami lalap Tuhan. Perban Akulah jalan dan kebenaran dan hidup, nina Tuhan. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kecuali lewat Aku, nina. Akulah jalan keluar di dalam segala pergumulan, nina Tuhan. Emaka ku ja pe la derek kami lawes, kecuali man Tuhan Yesus. Adi lang kuakap bapa nande turang ras nina, kuakap begindu kerina rusur berita kai si terjadi i tengah-tengah kami. Tapi arah si enda pe ipuji kami Tuhan. La pernah kami mundur bas Tuhan nari. Perban sada ngenca teh kami si banci ngapuli kami, e me kap Kesah Si Badia. Banci iapulindu kami, perban Kesah Si Badia nggerakken kam kerina. Kerehenndu i tengah-tengah kami enda sangat menghiburkan kami. Reh kam ku jenda sangat menghiburkan kami. Jadi enda pe luar biasa kataken kami bujur man Dibata. Sebab kai si ialami kami enda, mon-mon la bagi ialami kalak. Piga wari si lewat ras denga ngerana, ngerana denga aku ras dinan. Tawa-tawa denga kami bas telepon ah. Sendah lanai. Maka bagenda kubegi beritana, ertelepon Serpong nari. Tuhan, ngandung kami bas kamar, bujur Tuhan. Ngasup nge kapndu kami ngalakokenca kerina, maka izinkenndu enda ning kami. Memang ngasup ka kin selama enda pe igejap kami pertolongan Tuhan luar biasa. E maka sekalenda pe teh kami bagi si gelgelna, Labo pernah kami tadingken Tuhan. Labo pernah kari anak-anak kami enda tadingken Tuhan, la pernah. Nande Daniel pe labo pernah tadingken Tuhan. E maka kami pe bersyukur i bas kai si nibahan Tuhan i bas wari si sendah pe. Kami sangat bersyukur man Tuhan. Perban nina Tuhan i bas Jeremia 29 ayat 11, "Aku tahu rancangan apa yang ada padaku tentang engkau, rancangan damai sejahtera, hari depan, bukan menghancurkan," nina. Jadi si sendah e pe rancangan Tuhan e memberikan man banta kerina damai sejahtera, memberikan hari depan man anak-anak, man nande Daniel, hari depan penuh harapan, labo hancur nina Tuhan lang. E makana si jemak terus firman Tuhan e i bas kegeluhenta. Mungkin itambahi Bapa Nala ka sitik. Jadi reh dinan enda, kuca, ngah, ola atendu menggogo nina. Tuhan nge si nampati. Jadi, ndai enggo singetken nande Nala. Jadi, lit sitik kuteku kusaksiken. Kepeken ndalani si bagenda enda perlu Tuhan. E denga kal aku mulih khotbah. Ncege, nakku, antar bapak pulang dululah, ningku man anak kami si nguda. Bapak rasanya capek ini. Iya, Pak, nina. Sangana aku khotbah, ia main musik. Mulih me kami ku rumah, bagela. Ia jendai sangana pengumumen UMPTN. Jadi, sendah meningen pengumumen e, ya, adi i Bandung ah bage ka kin, anak-anak sekolah e nandangi pengumumen masuk ke perguruan tinggi, pengumumen universitas bage. "Pak, aku udah pasti masuk," nina. "Bapak nggak usah takut. Tapi saya mau pergi ke teman saya, jangan-jangan ada teman saya nanti yang nggak masuk. Saya mau hiburkan," nina. "Ah, kau sombong sekali pun kamu, kau bilang udah pasti masuk," ningku. "Iya, Pak," nina. Ertoto me kami. "Kalau begitu kamu pergi jangan pakai motor, pakai mobil aja." "Ya nggak, Pak, nggak apa-apa kok, saya pakai motor," nina. Ncege dahndu la ndekah jenari kira-kira 1 jam ngenca sede, reh telepon ku rumah. "Pak, tolong dijemput Aga," nina. "Dia kecelakaan." Jadi, kudahi ku rumah sakit, jege kuidah kalak sanga ipompa. Ih, nggeluh denga anakku ndai teku. Cege kunen, ih, tua-tua. Cege kuidah ka ku sede ban ka. Cege reh kuidah rombongan anak sekolah bagenda ka. "Pak, di situ ada yang baru kecelakaan itu," nina. Ku je aku, nterem bage jelma, kuidah kaus kaki si Aga enda, anak kami si nguda ndai. Kutandai kaus kakina ndai mentar. Ih, enggo lawes anakku ndai teku. Jadi ban iajari kin rusur kami erkiniteken, nderkuh aku. "Yesus," ningku, "tolong saya, Tuhan." Ngenca bage ndai, ia ceda jenda. Jadi kebaiken tabrak kalak ia. Labo ia nabrak, tabrak kalak. Ia hijau, cege tabrak kalak. Jadi endam setuhuna perbeben, tiap wari ngandung aku rusur. Cege kepeken sangana ia i bas dalan ndai, tamburi kalak alu koran, koran ndai pengumumen dat ia i Universitas Padjadjaran. Universitas yang baik. Tapi reh ningku, terima kasih Tuhan, karena ada maksud-Mu baik. Jadi ateku pe bage, agi kerina anak kami, serukan satu seruan kepada Bapa untuk kita dapat meringankan beban yang sedang kita alami. Kami memang sekeluarga nari ajari bapa kompak kal. Siwah kami sembuyak, kami ku ja pe radu bali ras ngobrol. Jadi aku pe tentu waktu kubegiken rebih, pertama kali kubegiken Serpong nari. Ncege telepon Daniel aku, "Patua, bapa lanai lit," nina. Simson sangana i Jakarta, baru denga kami jumpa. Ada pesan Bang Dinan, tua tengah nina, apa ningku? Dia pesan tolong belikan, tolong pesan itu alat cetak batu bata nina. Masangget aku. Tapi bagi ndai nina nande Nala, hidup kita ini gitu. Jadi em si perlu si perlengkapi. Nggeluhta enda rempet kal. Siaga rumah nari totoken kami, langa 1 jam tolong jemput dia di kamar mayat nina. Enda sangana erbinaga enggo ka guling. Seru kepada Tuhan, ada kekuatan yang istimewa. E kap perluna kita erkiniteken. Jadi adi erkiniteken ningen e lit kuasa gegeh. La mbue kalak ngerana ngukurken ngenca bagenda ku ja. E me situhuna man ayakenta. Ngenca bagenda e gua. Bahwa segala sesuatu yang kita miliki ini pada waktu tertentu kita tinggalkan. Jadi kalau begitu kita perlu persiapan sebelum kita tinggalkan. Kalau persiapan kita baik, kita tidak takut. Bujur Bapa, i jah rejilena ka Tuhan. Jenda enggo kuban belang juma, enggo kuban usaha, enggo kuban kerina, i jah jilen ka asang si enda. Alu bagenda ertutusna kita kerina ku Tuhan. E ngenca la bene-bene, e la lenyap. Aku dahinku ngaudit, artina meriksa perusahaan. I Bandung ah kuakap seh buena perusahaan hancur selama enda. Jutaan tukur sada mesin, dungna dayaken per kilo. Dihantam keadaan enda. Kita bujur denga ninta, kutata enda langa bage kal perkenana. Tapi tidak apa-apa, karena kita, harapan kita bukan yang di sini. Di sini supaya kita difasilitasi. Tapi sasaran kita di sana. Hari ini adalah suatu pelajaran bagi kita. Kita sudah diberkati semuanya, apapun dah dikasih. Tapi masih ada yang mau kita kejar, yaitu jaminan di sana. Perbeben si bagenda pe lanai menjadi celaka bagi kita. Nina firman Tuhan, mati itu tidak menakutkan lagi. Karena kalau mau ketemu Tuhan, bagaimanalah nggak mati dulu? Mana ada orang ketemu Allah, ketemu Tuhan, nggak mati dulu? Nggak ada, kan? Tapi kita harus meninggal dulu. Jadi sebelum meninggal kita pikirkan baik-baik. Jadi kami bersyukur enda banci pegegeh kita kerina, pegegeh aku ka nge, ngerana aku bage, enda pegegeh aku ka, sebab jadi bapa-bapa bage ka kin, ku bas ka ia, lang, perban sitah Dibata enda ngkapken. Lang ateku min enggo menturken bangku ateku. Kenapa bisa begini? Adik saya ini umurnya baru 50 sekian. Saya sudah 61 tahun. Tuhan, kenapa ini? Adi aku ban rusur kin bage erdahin, kupikirkan, kenapa bisa begini? Kenapa, Tuhan? Tapi kenapa pe la boleh jawabna. Bage nina Tuhan. E maka ninta bujur, Bapa. Jadi alu bage kam agi tambah dalam kepada Tuhan. Itu jawabanlah. Yang kita miliki ini, wah, nanti lama-lama hilang juga. Aku terakhir-terakhir ini enda, lit man tambar aku, sebab enggo mulai tulanku e adi erdalan, enggo siantuken kuakap ia, enggo ngilu kuakap. Saya udah 61 tahun, gitu ya. Jadi saya pikir orang tambah lama, tambah tua, tambah susah. Saya laus-laus pe terpaksa makan obat sekarang. Karena rupanya gitu, supaya tulang ini jangan keropos dianya, ge. Jadi kupikirken kerina bertambah layu, e makana e ngenca kuakap sendah penting ka si cakapken, makana kami rende, Allah itu baik, Tuhan itu baik. Bagenda pe Tuhan alami kami, Kam baik. La pernah Kam la baik man kami, Tuhan. Lit nge atendu man kami maka bage bandu man kami, Tuhan. Ngasup nge kapndu kami, Tuhan, ngalamisa. Alu bage. Dengan kuasa-Mu, di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Janah kam pe Ginting mergana si lit je pulung, labo enda gelarna lit tendelna bas kam. Lo lit kira-kira, ya, ena lo keri kami denga. Ai, reh pagi si Jakarta nari, je pagi maka si dungi pe nindu Ginting mergana labo lit. Jadi bas si enda, adina bagenda nindu kami impal kami ras mama tengah. Piga-piga kam kalimbubu kami Ginting mergana si langa pulung erbinai, enda kami anak beru menekanken segelahna, ya, harus kam komunikasi ras turangku bage pe permain. Turi-turikenndu uga tuturinna. Soal ningku pe erbinai, janah aku pe enggo ndauh, kubabai gelahna dalan Ginting mergana rukur. Soalna ningku taneh Ginting mergana lo bekeri. Labo bedikari, janah kusungkun makana si bedikari e kuburen umum nge ntah tanah kalak Ketaren ningku. Tanah kalak Ketaren nina. Arih dage kam ningku. Ning kami anak beru, enggo arih Ginting mergana si je lit erbinai. Ersada ka kerina arihna. Jadi kami tegun anak beru dekam, ku ja lempena dekam ku je nge ndai ikutken kami. Jadi sesuai ras si e, dendu dalan tarih-arih nggeluh, adat kita kalak Karo, bagenda me situhuna, enggo kam pulung kerina je, ya, iserahken kami man bandu, guna kam arih-arih. Gua kin enda situhuna perdalinen impal kami guna si pepagi. Janah i bas arihndu kari, kami nengahisa anak beru. Arih kam ras turangku bage pe permain, piga-piga kam kerina impal kami ras turangku kerina bage pe kam mama kami ras mami. Uga kin turi-turinna? Sura-surandu turiken dage, desken je denga kalimbubunta. Ketaren mergana, bage pe Surbakti mergana si mewakili. Serahken enda pagi runggun gereja sekaligus mimpin saku liturgi penguburen. Dung liturgi tentu berangkat kita ku kuburen. Jadi perayaan sementara binai, maka ikuburken i Berdikari. Tapi namun kerna si e, tentu kita kerina pe langa pulung. Kena pe anak kami lit piga-piga, termasuk kam anak sintua i tengah Jabuka Tengah. Kam pe langa je, enda denga kam reh. Aku pe sebagai bapa kena. Aku kam e nari sintuana, teneng nini bulangndu. Aku pe enda denga reh, sa erbih pe di nenda ia kembali Dibata, aku la jenda. Jadi kerna si enda, labo kok jadi masalah ia kerna ingan pulung enda Berdikari saja ngenca. Nina anak berunta, arih kam kerina. Jadi kita peminenta adi banci min. Maka penguburen seninandu si Ferdinand, ia imakamken min i komplek perkuburan keluarganta si enggo isikapken. Bage pe ras kaka mamak kena, je kal kita kerina. Jadi kaka pe nai, ya, adi uga-uga pagi gi, empas denga aku kerina, ya. Engko lebe gua kin nina man bangku. Ya aku pe, aku je pagi arah belakang bapak e aku kan, ningku. Maka, bage katandu ndai, Ferdinand, sanga kena cakap Ferdinand pe si e. Kubegi nge, maka nai kukatakenndu, aku mendukung, labo kubeluh cakap bual. Jadi kerina sue ras amanah si bersangkutan, termasuk Ferdinand, termasuk kaka, ersada me peminenta, makana aminna ge enggo icakapken lebe nai kuburken i Berdikari. Adi banci min, makana kerna si enda, Ferdinand enda ikuburken pagi ia bas wari si pagi i kuburen keluarga, i komplek kuburen keluarganta i Loba Keri. Me bage me ninta. Jadi kerna si enda kerina, kuakap labo lit dalihna, sebab je kam kerina, ya, permain pe je, kempu pe je, kuakap labo keri melon cakap anak berunta nini Mesa, termasuk kalimbubunta pe. Enda lebe kuakap komunikasi kena, kerna si enda lebe enggo sepakat. Memang me sepakat kita kerina je. Ai kuakap lebe arih keras, me je kerina permain. Unta. Jadi aku pe enggom kupelajari engkai makana usul enda dendu si Dinan enda ibuniken i Berdikari. Secara kekelengen payo kal kuakap. Jadi reh nina mama kubegi, sebab ndai pe pagi-pagi ndai mis nge kusungkuni mama. Jadi lit kuakap pertimbangan secara kekelengen, payo. Jadi mama enda labo idahna ndobah agi kami si Asni enda ras Dinan enda, enggom anak akap mama enda. Janah adi aku pe rukur sekali, adi aku saja, memang bage kin. Kai kin bedana? Jadi lit kuakap pertimbangan-pertimbangan si perlu ipeseh gua kin seharusna. E ngenam kuakap perlu iterangi, maka nderbih ningku, kenapa sih saya nggak ditunggu dulu? Makana sanga SMS si Wawa aku, jangan. Karena enda menyangkut beberapa hal yang sangat luas, si kita, keluarganta enda, mengerti sebenarnya. Misalnya sada contoh kapndu. Alu bage situhuna enggo lit si salahi adat Karo. Walau pe rasa kekelengen enda enggo kuangka kerina. Artina maksudku, aku kin pe bage nge rukur. Adi lit dage jenda inganku adi je sikap ka banci. Tapi tekam si Dinan enda la kap aku ngenca punana. Dinan enda tekam, ya, mama pe mpunana, darah Surbakti pe punana, darah Purba pe mpunana kang ia. Jadi dekam adi siban kari bage, enggo salahi kalak kita. Mungkin enda kalak bagi kami lah, agi kami kerina anak kami si nguda denga. La seh ku je pengukurina. Jadi artina kita si enggo tua-tua gelarna tentu si sarsari enda. Si kataken gua kin oratna. Artina kekelengen mama, Bage kin, si kuidah pe bage. Jadi maksudku ekspresi kekelengen mama enda manga katakenna, langa adi kalak e la suruhna je. Takam ngom jelas e. Bage me tena kelengna enda ngata agingku, e pe keleng man bangku nge situhuna kurasaken. Tapi aku ngidah ke depan. Si kutegakken gundari labo kami ngenca kalak Ginting. Gua nge kap ndu nina kalak Surbakti, aku pe, gua nge lewat-lewati ko aku nina. Gua nge ningku kalak Purba. Aku i Jawa pe aku dah ndu tingtang sada kupelajari nge. La kin bage. Jadi artina, keleng ukurta enda pe situhuna terpaksa kangkap si arihken. E maka ningku nderbih mata si ie dako si Wawa, kuakap la kin sekerajangenta mutuskenca bage ningku. Jadi kira-kira walau pe kubegi ka nge situhuna gua ukur agi kami, gua sura-sura anak kami enda kerina. E kualoken kal, ngerti kal aku, ise pe, aku mau dekat sama bapakku lah nina. Bagi aku ma nggo lit ka nge si Aga lawes. Ma lit ka nge bersyukur kuah gua situhuna. Adi banci dan du si Aga pe denggo kupindahken kang tingku ku jenda. Karena saya sangat mendukung nenek saya. Saya menghormati sekali leluhur saya. Saya lahir dari darah Ginting. Saya harus menjaga juga kam kerina Ginting. Jadi maksudku, labo sitik enda si empet-empet. Tapi bage kin oratna. Jadi siban kap dula kari bagi oratna, tekam repot kitik kita. Jadi maksudku, ya aku pe minta pengertian menagi kami. Labo kurang kekelengenndu ngata bapandu. Orang ini semuanya muka kita ini. Dan itu yang saya tidak mau. Ini kan jadi salah kan, di mana pun ada gitu. Sebab bas kita kalak Karo tekam, ya, nggo kam, nggo mangkandu kerina. Artina bage kin bas kita. Adi kalak Melayu la bage, kalak Sunda la bage. Janah saya bangga sekali adat Karo ini. Walau pe aku enggo 40 tahun tak di Jawa. Jadi bage maksudku petengah. Jadi pesehndu man anak berunta. Hal-hal yang beberapa hal yang udah dibuat atur, saya bersyukur sekali. Berterima kasih. Saya belum datang sudah diatur dengan baik. Tetapi beberapa hal yang itu mengandung resiko, harusnya tidak kita putuskan. Harusnya tidak kita putuskan. Kita tunggu. Makana aku bagi agi-agi enda kerina dan dukin. Artinya ya, maaf ya bage. Maksudku, makana ikuti gua kin situhuna adat kita kalak Karo. Maka ningku man agi-agi enda ikuti. Sebab kalak kari banci kita cakapken kalak kai kita. Jadi seluruh jazirah enda katakenna kita kira salah. Dan itu yang saya tidak mau terhadap anak saya, terhadap adik saya. La merhat aku adi e sertifikat e bage man kalak. Menyangkut harga diri, menyangkut leluhur, menyangkut semuanya. Jadi maksudku enda artina, ya sentabi pesehndu kalah man kalimbubu kami gelarna bagenda. Labo mejarjar kami enda. Lang. Tapi karena kekelengen. Untuk ke depan pe pagi harga diri kami, keluarga Ginting, masih terdukung baik. Jadi artinya bagaimana pertimbangan-pertimbangan. Arah lang aku ngerana man Asni pe ndai kuidah ia gua karena saya mengerti apa yang terjadi kepada dia, suaminya seperti ini. Sehingga kalau saya pikir-pikir begitu, ya tentu ia pe mengerti daiku. Labo enda persoalan, labo tempat dikuburkan. Tapi saya minta supaya jangan hal ini kita putuskan, nama kita tercoreng di seluruh jazirah ini. Marga Ginting itu nggak punya harga lagi. Karena nggak begitu aturannya. Walau pe ndai kukataken mama, seh kal tena kelengna kami, seh kal kelengna tena dinan enda. Saya melihat sendiri, gua tena kekelengna. Jadi artina bagenda petengah maka dahndu enda tempa, labo tempa ku ngotot aku je. Karena enda prinsip. Kalau yang lain nggak prinsip, nggak apa-apalah. Ya, jadi kira-kira bage me situhuna petengah gelah tehndu kal ukur kami. Aku enggo teleponi kerina agi-agi kerina. Saya bisa membicarakan hal-hal ini. Ya, kira-kira bage me petengah. Bujur. Gia tekam banci kakap begiken, gelah kesempatan bicara Riki, ini anak kami semuanya, ya. Daniel. Permen kami bere-berena, bage pe turangku kami turangna. Adi lit kandu pepayona gelah suruh kami. Oh, engka makana ndekahsa kudah pudikenndu kami teku. Pagi itaruhken ia ku inganna sementara. Je makana erbelas dage kam nandangi beberendu, gelahna luas carana rukur bage pe ras turangku. Ma bage nge ning kami, kam kalimbubu kami Ginting mergana. Ya, ai erbelas dage kam puang kami Ketaren mergana. Bandu kam anak beru menteri kami, bage pe man bandu kam anak beru kami Ginting mergana ras temanndu sedalan kerina. Ersentabi kami erbelas i jenda man bandu kam kalimbubu kami si ku puang apai pe labo dalih. Bage ka pe man bandu kam anak beru kami si kelengi kami, seh ku anak beru menteri. I bas paksa enda idah kami radu latih kam rukur kerina. Maka idah kami kam latih rukur, ate kami min kami kalimbubundu, puangndu, ola min kam latih rukur ate kami. Jadi, enda me gelarna manusia la pernah lit sempurna. Enda me ciri khas manusia. I ja erbinai gelah ola kari kita salah persepsi. Kami labo mindo kerna silih kami ibandinganna i pekuburen keluarga Ketaren mergana. Enda kerina masalah kasih. Hanya masalah kasih. Berebut kita tentang kasih. Ola kita salah persepsi. La lit si deban. Labo kita berebut masalah harta, tetapi kita berebut masalah kasih. Maka i bas si enda erbinai adi la kusalah, kam pe anak beru kami Ginting mergana pulung erbinai kerina. Memang bagi abang langa seh i jenda. Enda me gelarna ketadingen rukur usur manusia ndai. Ningku ndai manusia la sempurna. Gundari zaman era komunikasi. Engkai maka hal-hal yang prinsip erbinai pe arih kam kerina kam Ginting mergana. Arih kam arah bebere kami e ningku ngata turang kami. Adi kami nindu la pang nimbak. Bagenda nge erbinai. Tapi sada pe idah erbinai labo lit enda si menyangkal atau ia turah ukur uga makana la lit, la lit, mulus, tuhu-tuhu mulus. Kuakap erbinai bagi si lengkap kang. Bagi bengkila pe erbinai jenda nge. Saja kam la jenda erbinai bage. Natap nge aku erbinai kerina, sebab sada beban si mberat nge kuakap erbinai, si guapa pe la kuakap payo. Kami nimbak bebere kami la pang. Nimbak turang kami lebih kami la pang. Pas akap kami kerna kai cakapndu. Kami pe eteh kami nge sitik-sitik kerna orat. Tapi i jenda sekali kam jadi kami, rata-rata kita kuakap labo pang nimbak turangta atau nimbak beberenta. Bagenda me kejadian erbinai, maka man bandu bebere kami ras turang kami. Mungkin rebih kita kerina dalam kegelapan, bingung, langa si mehuli. Sekali gia enggo si dat si mehuli, tapi bas berngi enda lit kepeken terulin. Ola kam ukurindu kerna uga ukur kami, sebab enda masalah kasih. Kai nina nde abang, pas kerina. Tambah-tambah si e, labo lit kejanggalan, walau pe berdikari, tapi dengan alasan-alasan yang kuat. Bas jabu kami e pe Manguda ikuburken taneh Surbakti mergana i Binjai. Manguda ras bapa ni Bulang kerina enggo lit amanahna jenda kuburna enggo lit. Tapi karena itu amanah, kupeseh, kai nina mami ras impal kami kerina. I jenda kin sura-sura kami mamandu e nina, kami anak beru la beluh ngerana. Melala nge kejadian si bage rupana. E maka erbinai memang latih nge kuakap situhuna saja, Aku sebagai mama lapang nimbak bebere. Sebagai turang lapang nimbak turang. Maka i bas enda, adi erbinai kita langa lit ketenangan sitik bas kita, latih denga siakap kerina rukur. Mungkin sementara erbinai enggo siputusken. Karena undangan pagi banci si ralat, bas ngerana pagi kita. Karena inganna, gundari kamlah, apai akapndu si payo? Erbelas kam bebere kami teluna, bage pe turang kami. Adi kami labo lit masalah. Sebab enda kerina tujuan muat mehuli. Walau pe enggo icakapken erbinai bage, enggo ibaningen silih kami enda i jah, enda pe labo masalah. Sebab manusia hanya berusaha, keputusan tetap bas Dibata. Maka man bandu bebere kami ras turang kami, i bas paksa enda pindo kami, pang la pang kam ngerana, ngeranalah kam. Bas kami labo lit masalah. Kami tetap mendukung kai rencanandu. Jadi man bandu anak beru kami, bage pe anak beru menteri, bage ngenca kami beluh kerna nuriken ukur kami. Ah, bujur ya. Jadi bas si enda man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana, mangum enda dengkehndu ranan puang kami kalimbubundu. Maka enda labo lit ronggetna ras tondelna, anumna gia enggo ersada kari arihndu ras turangku bage pe permen kami, acara gia umpamana bedi kari, i jenda ia ibuniken. E makana ningku ndai, arih kam dage ras turangku bage pe ras permen kami. Kerna puang kami kalimbubundu. Kami semuanya yang empat orang ini, menurut kami, lebih senang kami kalau di berdikari. Kayak mana kam rasa kira-kira? Ah, Kila. Oh. Enggo teluna kam enggo je. Empat ras turangku mo bage dage. Jadi bas enda lo pada pesehndu man kami anak beru. Kam ari-ari sembiakndu. Ras bapandu enda, ras bapa tua enda, ras bulangndu. Labo ku kami anak berundu. Kami hanya pengantar berita nge enda ngenca. Jadi nin kami ndai pe dekam, kam ari-ari, bage-bage nin kami ndai. Kami nge salah bapandu. Tehndu kin kai maka lit merga-mergata enda? Aku nai Jawa bage, la kap kupelajari. Aku SMA mis mbarenda ku Jawa, la sempat kueteh. La lit adat bagi adat Karo enda seluruh dunia enda. Aku enggo ndarat. Enggo kunen kuta kalak e, adat Karo hanya seperti ini, satu-satunya di dunia. Dan ini menunjukkan kecerdasan. Menunjukkan kecerdasan di bangsa ini pun, bangsa Karo ini perlu ditiru sebenarnya. Jadi kuturiken bandu, maka ningku ndai kami nge bapandu, salah la jelasken man bandu. Benderandu nakku Ginting. Musti keleng atendu merga mamakte Ketaren. Tapi ola kam lupa, musti nyata tuduhkenndu dalam bentuk fisik. Pagi pe, sungkun kalak kam, kai mergandu Daniel nina, aku Ginting nindu. Ginting jaka kam nina, engkai maka bage, maka nakin bage kalak ertutur. Lingga Julu nari nindu. Lingga Julu aja kam nina ka. Kesain kai kam nina. Rumah Tersek. Mamandu enda pe bage nakku. Ketaren kam, Ketaren jaka. Adi e la iajarken, la tehndu nakku. La tehndu e. Jadi pagi kita gundari pagi kam, la dukungndu marga Ginting e, kam kehilangan identitas nina. Adi nduari e em problem Indonesia enda. Orang Indonesia nggak punya identitas. Identitasta identitas kalak e, maka tokohi kalak kita. Aku ngajar e man bandu. Kekelengen e la kuraguken, maka ningku ndai, seh kal kuakap riahna, adi nina bulangndu, "Inilah dari saya," itu kasih, ndai mamandu pe bage. Tapi enda aku kuajarken, sebab aku enggo pusing aku situhuna dengan kondisi bage. I tanah Jawa pe bage kalak Karo enda. Padahal saya di sana tua-tua, jadi saya mau sampaikan ini. Kam nakku, merekndu Ginting Suka, bebere Ketaren kam. I ja pe kam mesti hormatindu kalimbubunta enda. Jadi maksudku tentu ituduhkenndu enda deher je. Ntah kuturiken man bandu, engkai maka bulangndu i Taman Pahlawan e. Dia tidak mau bahwa orang kampung ini tidak ada yang tercatat di situ sebagai pejuang. Bapa tua la nggit je. Dan orang tanya, "Ada nggak pejuang orang kampung ini di situ?" Maka ni bulangndu je. Kebanggandu, ini ni bulang saya, pejuang di daerah ini. Bukan masalah kamu senang di sini atau di sana. Kalau udah meninggal tuh di mana saja sebenarnya. Tapi kita harus punya identitas, nakku. Identitasndu e lit. Ah, bapakku, Ginting. Janah enggo jarang cakapken kalak genduari. Jadi ateku ngatakenca bage. Ntah ndigan-ndigan e lit ka enggo ka sikap kam, ban geriten bapandu e. Nggak ada masalah kalau memang itulah. Tapi hari ini kita harus tunjukkan semua orang di sini bahwa kami itu Ginting. Pagi bulangndu e si ban ntah kai di Tapi Rananda dulu. Kita bikin monumen misalnya Ketaren, saya dukung. Maksudku e situhuna. Labo sitik pe ukurku. Saya udah mikir jauh kok, gitu ya. Makanya saya bilang, kasih Bolang itu saya rasakan. Si Dinan ini, bapakmu ini ya, sama dia sama dengan anak laki-laki di Bulang ini. Itu yang aku tangkap. Maka gundari nakku bagenda ban. Aku bapandu, tentu bage kin pengajaren baka mejile. Kita tekam patriot nina. Bas dareh te, utamana kal dareh Ginting Suka kam nakku. Bebere Ketaren kam. Jadi enda kukataken tempa aku ngotot, tapi enda gundari Indonesia enda orang udah hilang itu lagi. Idahndu kalak ja dah, la lit mergana kai pe. Saya di situ. Itu bapakku di situ. Ini nih bulangku di sini, Ginting merganya. Yang dulu di kampung Lobeker ini, ini orang Ginting ini semua ini sini. Maksudku kutanamken man bandu. Pagi bagi kata bulangndu ndai. Kalau kita memang mau bikin geriten, udah bagus kita bikin makam khusus keluarga. Angkat lagi lah bapakndu itu, nggak apa-apa. Tapi saya sekarang kita mau tunjukkan juga sama famili kita ini bahwa kita punya harga diri, punya harkat. Kita tegak. Maksudku e nakku, maka bage tempa kukataken man bandu e. Kam lenga seh je ukurindu. Maka labo la kubegiken katandu. Tapi tentu aku kari salah adi la kukataken e man bandu nakku. Kira-kira inilah yang mau bilang. Jadi, bengkilandu ah pe enggo begina. Maka ningku tentu bage. Sekarang kita harus tunjukkan bahwa orang Ginting ini punya harkat. Dan sungguh-sungguh kita dibimbing oleh kalimbubu kita. Dan kalimbubu kita itu menunjukkan, itu dia nina. Jadi idah kita ketaatanta bage. Jadi maaf kukataken man bandu nakku, labo la nggit aku megiken sura-surandu e. Kurasaken gua kekelengenndu man bapandu enda. Kurasaken e. Kam tekam keleng bage je min kuidah usur bapandu e atendu, make kin je ka bas keluarga kami, nandeku pe bage atendu. Payo nakku. Tapi la bage aturenna. Arah aturen kita gelah ola salahken kalak e kita. Kita dipandang di sini, dipandang juga orang yang sungguh-sungguh diberkati, tapi dipandang juga kita dalam aturan. Itu baru benar. Jadi kira-kira bage kupeseh bandu. Jadi ya maaflah Pak Tua harus ngomong begini ya. Jadi harusnya dulu-dulu ini sudah disampaikan. Harusnya ini tidak pernah tidak ditawar-tawar ini. Oke, siap. Itu Bapak Ginting, marga Ginting, ikut. Bage harusnya. Itulah sekarang yang kita perlukan. Jadi bage maksudna aku tambahken, em cakapta. Jadi enggo begi bengkilandu ah kerina nak kami enda, ras anak kami enda. Situhuna bagi ukurna ndai nge situhuna. Tapi situhuna ia pe ma artina sebagai institusi. Adi dinan lanai lit. Jadi kan terserah kitanya. Terserah kita. Bage kin bas adat enda. Jadi keputusen bas kami, Ginting mergana, abang enda pagi imuniken i Lobo Keri. Enda min kami. Oi. Ya, adi bage kin, awe isapndu, dudurken man kalimbubunta Ketaren mergana, ngerana dage erbelas kam. Sak kami kari lo puas ukurna e. Perlu kam kusungkun sekali nari, ma labo akapndu berat ngikutken dalan bapandu kerina, sebab em si kata si tuhu. Adi kerna kami, kami lapang nimbak ngenca. Gelah sada keputusen enda perlu bagi kami bas tanandu nari. Sebab kami pe ningen kerina yang terdekat adalah kam situhuna man senina kami enda. Ya, Daniel. Kai kerna kai rencanandu, enda enggo meriah ku kami. Oke, mending kami kalimbubundu si jenda. Malah ada buka dulu masalah kerja. Enda banci pesen tuan anak berundu, anak berundu dari kami. Man kam anak beru kami. Jadi, kalimbubunta pe enggo meriah ukurna kerna abang enda ibuniken i Lobo Keri. Oi, bujur. Jadi bas si enda bujur ning kami man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana, bage pe permen kami, Riko ras turangku, terus kam ku puang kami, bage pe puang ni puang. Erkiteken ndenari enggo ndauh percakapenta kerna penguburen impal kami. Jadi enda enggo dat sada mufakat si mehuli. Janah kam pe puang kami enggo meriah ukurndu, kam pe kalimbubu kami Ginting mergana enggo ersada arihndu. Janah ningku ndai pe, gelahna enggo siangka, maka ning kami anak beru pe ndai lau enda bagi main tambang, lau si tak tariken si megehen si menang, lau bage. Jadi kersadan arih enda nge ianjurken kami pe ndenari. Nah, anakndu, seninandu, impal kami enda, irencanaken rebinai makana iban kuburen enda la seh ku taneh. Ban kotak sabun lebe je pagi irehap. Gelah enggo angkandu. La ia seh ku taneh, artina la kuruk lubang. Kotak sabun iban, makana je pagi, ya, enggo ka seh waktuna pagi ersada arih, makana enda irehap. Gua pagi akap permain ras turangku mehuli, bage pagi si dilu tukangna. Jadi bas si enda, kerna kotak sabun enda, iendesken mau kuan kami anak berundu nge. Oh. Jadi bas si enda, ya, man banta anak beru, ma enggo iangkandu, makana turangndu impal kami, acara pagi i Bidikari, ikuburken ia i Lobo Keri, Komplek Ginting mergana. Siban kotak sabun. Ma enggo kam anak beru, ma enggo itehndu mek tukang. Ma enggo dage. Pagi buat batu bata, ras semenna kerina, muka-muka tukang, kuburna.